Diyos maray na aga po sa inyong mga tugang, maluhod po kita para sa pamigbikan orasyo impirata. Sa ngaran ni Ama, nin Aki, nin Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamahan, initaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaumukan sa mong mga pangangaipo. Digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatian mo na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dahil kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamiibi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Sa liwat, giraray mga tugang, ngunyan, iyong ikawalo na Domingo sa ordinaryong panahon. Isabay man niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na mga intensyones. Pasasalamat ni dulot ni Bong Anjing Gapayaw and family, Jima Nakama and family, Toshiyuki Hagiwara, Anji Manyago, Janice Manalo and family, Cariso family, Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family, Roth Atento and family, Arimado and Punayo family, Siringman, pasasalamat in honor of the Holy Trinity, dulot ni Rosie B. Asapardo Cantara and family, pasasalamat man for Marvin, Marlon and Michelle, dulot ni Ernesto Nodalo. Siringman sa mga special na kahagadan for passing the Mechanical Engineering Board exam, dulot ni Jake Robert Dick. Siringman pasasalamat, dulot ni Leo and Cynthia Ramos, Nolasco family. And Siringman for CS exam, dulot ni Gino Ortua Pelonio, to pass the Civil Service Examination 2025, dulot ni Kate Alexis Espinas. For good health, dulot ni Jenny. For good spiritual and physical and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asafardo Cantara and family. For passing Obinjoy Acostas Comprehensive Examination on March 5, 2025, dulot ni Crisil Bombalis. For the exam of Raymond, dulot ni Mary Ann. To pass the Civil Service Examination of Joyce Lisa Aguilar, dulot kan Aguilar family. To pass the Civil Service Exam, dulot ni Jones Gail Sakido. For Nicole CSC exam, dulot kan Dominguez family. To pass the Civil Service Exam, dulot ni Arnold Pobilien Garcia family. Asin special man nakahagadan, dulot ni Alberto Lucas Belguera. Siringman sa mga minasunod na mga sa kapahingaluan kan mga kalag, sa kalag ni Lorenzo and Josefina, dulot kan
Dumingkel family. Sa kalag ni Elena, dulot ni Carolina Del Rio and family. Sa kalag ni Sigundina Asin Alberto, dulot ni Rafaelita How and family. Sa kalag ni Leonor and Efren, dulot kan Monreal's family. Sa kalag ni Eduardo Sr., dulot ni Bong Anjing Gapayo and family. Sa kalag ni Andrew Juanito, dulot ni Joseph Cantara Llorens. Sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Sa mga kalag ni Juan, Gloria, Pilar, Silvia, Antonio, Ruben, Hihino, Andre Juanito, Miriam, Rulan, and Bendon, dulot kan Asopardo and Cantara and family. All Souls, dulot ni Jessica Barkin, Siringman. All Souls, dulot ni Tita Andeliosa family. Sa kalag ni Oscar, dulot kan Orquesa family. Sa kalag ni Jesus and Adelaida, dulot ni Corazon and Bobby Castillo. Sa kalag ni Juan Sr., Graciana, and death anniversary, dulot ni Mr. and Mrs. Chutimo Lubiano Jr. and family. Banwaan ng Diyos. Matindog po ang gabos, asin awito niya to ang awit sa pagpoon. Sa ngaran ka Ama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagulangnan, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo ka boss. Asin sa imong spirit. Maray na aga sa indo ka boss, mga tugang. Maray na agaman po, Father. Ako unta, an sa tuyang mga kasalan, nga ning magkanyo kitang magselebrar kay ining mga banal na misteryo. Kita ka boss, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indong mga tugang, na ako'y pamipi sa kurangatan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin makapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat sa mga taong marayan mo. Inuumawi kay nulungawin, sinasabi kami na
Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, magtugot ka, nanlakaw kan kinaaban husayon para sa mo kan sa imong matuninong na pamahala, asinan sa imong simbahan magugma, hulikan sa imong matiwasay na kaludukan. Huli kay Jesucristong, kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay si dagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Inot na babasahon ang kadunungan tabang sato sa pagsabot kan mga malain-lain na pangyayari sa satong buhay. Ang paghurop-hurop tabang sa pagsabot nin pagpararom kan pagsunod sa dalan kan Dios. Inot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Sirach. An itinataram yung sarong tao, nagpapahayag kan sa iyang mga sala, nakakaarog iyang sa sarong saraan, na minasara kan ati. An pag-isip ng sarong tao, nagpapahiling kan sa iyang ugali, siring na anhurlo nagpapahiling kan ano man na barana sa koron na ilinalaog dyan. Mamimibid mo kung paano inataman ang sarong kahoy, huli sa mga bunga kaiyan, asin maaaraman mo, anamamate anin sarong tao, huli sa iyang itinataram. Dai mo pag umawon ang si isay man, baago mo siya madangog na magtaram, iyan ang tunay na pagbalo. Ang tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. kagurangnan marahay ang magpasalamat sa imo. Kagurangnan marahay ang magpasalamat sa imo. Marahay ang pagpasalamat sa imo kagurangnan, ang pag-awit ni mga pag-umaw sa imo ngaran, o kahurohalang kawing Diyos, ang pagbalangibog kan danay mong pagkamuot sa pagkaaga, asin kan sa imong pagkaimbod, pagkabanggi. Kagurangnan marahay ang magpasalamat sa imo. Siring sinda sa mga kahoy na itinanom sa harong nin kagurangnan, nagtatalubo sinda sa mga patyo nin satong Diyos. Kagurangnan marahay ang magpasalamat sa imo. Danay na mabunga, maski gurang na, danay na makusog, danay na berde, nagpapahiling ini na ang kagurangnan matanos, na mayo nin karaatan, sa sakong parasurog. Kagurangnan marahay ang magpasalamat sa imo. An kapangganahan ni Kristo minapagirumdum sa to, kan sa tong pagiging dayupot sa Diyos. Magsarig manlugod kita sa iya, asin maging masinunod-sunod sa iyang kabutan. Ikaduhang pagbasa. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, kun an malalapaon masanglian na kan bakong malalapaon, asin kun an magagadanon masanglian na kan bakong magagadanon, mauutob ang kasuratan na nagsasabi, na daog na ang kagadanan, lubos na ang kapangganahan. O kagadanan, hain ang kapangganahan mo. O kagadanan, hain ang sa imong kapangyarihan sa pagkulog. Ang kapangyarihan kan kagadanan sa pagkulog, iyo ang kasaalan. Asin ang kapangyarihan kang kasaalan, iyo ang katugunan. Alagad salamat sa Diyos na iyo ang nagtatao sa to nin kapangganahan, huli kay Jesucristo na sa toong kagurangnan. Kaya nga ni, namumutan kong mga tugang, maging pusog ka mo sa kamasarib. Magdanay ka mong mahigo sa trabaho nindo para sa kagurangnan. Huli taaram nindo, na bakong sayang ananong manapaglingkod nindo sa kagurangnan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagukyaw kan Santo Ebanghelyo.
Ang kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. pagrukiyaw kan Ebanghelyo susuk kay San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Inusipan pasinda ni Jesus kan parabulang ini, ang sarong buta, day pwedeng magkabit sa kapwa buta. Huli ta pareho sindang mahuhulog sa kalot. Mayong disipulo na mas madunong kisa sa iyang maestro. Alagad kung tapos na siyang matukduan, makakaarog siya sa iyang maestro. Daw ta nahihiling mo ang kasadit na ati sa mata kan sa imong tugang, alagad de mo nahihiling ang dakulang ati sa sadiri mong mata. Paanong masasabi mo sa imong tugang ko, haleon ko daw ang ati sa mata mo, kundi mo nga ni nahihiling ang dakulang ati sa sadiri mong mata. Para sa ginsagin, haleango na ang dakulang ati sa mata mo, tanganing makahiling kanin marahay. Dangan pwede mo nang mahali ang sadit na ati sa mata kan sa imong tugang. An marahay na kahoy, day mabunga ni maraot. An maraot na kahoy, day mabunga ni marahay. An lambang kahoy namimidbid sa bunga, kulita dai nagbubunga nin bayawas an limonsito, o nin ubas an labnig. An marahay na tawo, marahay man an gibo, hulita pano ni nasasaray na karahayan an sa iyang puso. An maraot na tawo, maraot man an gibo, hulita pano ni nasasaray na karatan an sa iyang puso. Hulita sa kapanoan nin puso, nagtataram an nguso. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na aga sa Ilocabos mga tugang, yaon kita sa ikawalong Domingo sa ordinaryong panahon. Pagkatapos kaining ikawalong Domingo, malaw kita sa masunod o sa Wednesday, masunod kita sa panahon kan Kwaresma. Asin magayon na ang pinagtatauan ki linaw, asin gabat, asin pagirumdom, an sa tuyang liturhiya, ngunya na Domingong ini. Punan niya to an sa tuyang pagurup-hurup sa paagikan tema nin pagmidbid sa sadiri. Sabi kan Father of Western Philosophy na si Aristotle, knowing yourself is the beginning of all wisdom. An pagmidbid kan sa diri, iyo po ang kapinunan kan gabos na kadunungan. Sa konteksto kan sa tuyang liturhiya sa ngunya na Domingo, pwede tama na sabihon na ang pagmidbid kan sa diri, iyo man ang kapinunan kan dalan nin pagiging banal. Kaya nga ni sa enot na pagbasa pasana, digdi sa libro ni Sirach, iyutulos ang pinagtatauan nin gabat. Ginamit kay ni nagsurat kang libro ni Sirach, itong imahen kan mga pinagigibo kay itong panahon sa indang komunidad. Tangani na maktukto tungkol sa tamang pakikitungo sa satuyang kapwa. Sabi kan sarong komentarista sa Biblia, inidaang mga imagery na ginamit ni Sirach. Because at that time, women before grinding the grain, they place it in a sieve and they carefully sift to separate it from impurities, from the leaves, from the specks, from the chaff. The potters do not even boast of the beauty of their vessels before having it cooked in the fire, passed through the heat of the furnace that could reduce it to pieces. Sa gabos na ini, ang pinagpupunto ka, nagsurat kang libro ni Sirach, iyo ini. Kung kita mag-i-evaluate kan sa tuyang sadiri gamit an araw kaining ka-striktong kriteria, madidiskubre niya to, bako sa naso limitasyon kan sa tuyang kapwa, kundi lalong-lalo na an sa tuyang mga pagkukulang asin mga kakundian.
Kung gura no nga kay stricto ka, magibo for example ni sarong dulay, arog man kay kan dapat kay strictoan sa imong paghiling sa sadiri. Bago ka maghiling, duman sa imong kapwa. Igwa pa no, na mga sitwasyon na kung sain, day niya to maiwasan, na day maghusga, o day magtaunin objective na assessment sa mga tao. Tanganing maaraman niya to kung ano ang nasa puso kan sarong tao kay puhan, madagog niya to daa ini na magtaram. So base man sa nadigdi sa sinabi ni Sirach, a man is tested by his conversation. A man's feeling can be detected in what he says. So sa madaling sabi, ang dapat daan na maging gabay niya to iyo ini. Day pag umawon ang si isay man bago siya magtaram. That's the first reading. Kasi nagpapadagos, ang siring na tema, maski sa tuyang ebanghelyo. Kung magirumduman niya to, digdi sa parehas na ebanghelyo ni San Lucas, nagkapirang Domingo na ang nakaagi, nadawog niya to itong mensahe kan sa tuyang kagurangnan, na salungat sa paniniwala kan mga tao. Na itong mga tao na pinagkonsideran niya to na mamundo, itong mga dukha, itong mga nagugutom, itong mga naghihibi o kaya nagtatangis, itong mga pinapakaraot, sindalugod, so mga pinagpoproklama na paladan. Bantang itong mga tao na pinagkonsidera na mga maugma o dapat na maugma, so mga may kaya, so mga basog, asin so mga day nag-experiensya nin kamunduan, iulugod ang pinagsasabi ni Hesus Kristo nin mga herak. Pero day duman natapos ang sa tuyang kagurangnan, dinugang niya pa su prinsipyo kan absolute non-violence na nagsasabi sa tuya ng mga Kristiyano na day kita pwedeng magbalos, day pwedeng mag-response sa karatan, sa paagi manin karatan, kundi kay puhan na mamuot maski sa kaiwan. Mga makabiglaan, mga pahayag day ni, day naasahan asin dipisilon na akuon. Kaya bako na sorpresa na maski sa komunidad na ito, igwan na minabalo na pag-ianon ini. Igwan na minabalo na bawasan asin gibuhon na compatible sa katukduan ni Kristo sa kaluyahan kan tao. Halimbawa, igwang nagsasabi na tunay mananggad day niya to kay puhan na maging violent. Pero igwang mga pagkakataon na kay puhan niya tong magbalos pag nasubrahan na. So, galing to soften itong sinabi ni Yesu Kristo. Igwa man na nagsasabi na tunay mananggad kay puhan niya to na magpatawad. Pero bako hanggang sa punto nagaribaga nagpapakamartir na kita. Which is salungat duman sa sinabi kan sa tuyang kagurangnan. Itong mga nagtataram kan arog kay ini, maski sinda Kristiyano, nagiging mga palsong propeta, mga peke na propeta. Maski ngani, day ninda ini nare-realize, ninhulita hinahalian ninda nin kusog, asin namit, an original na mensahe, kan sa tuyang mahal na Diyos. Iyo ini ang rason kung nyata, sabi ni Kristo, ang sarong buta, day pwede na magkabit sa saro man na buta. Ang makangalas digdi, tan mga tataramo na ini, bako su mga Fariseyo, bako su mga eskriba, bako su mga Saduseyo, ang pinagpupuntirya, kundi kita na mga disipulos niya. And false teachers who can be from priests, religious, bishops, to the laity, can commit this error
dictated by the presumption, believing that everything they think, say, and do is wise, just, and in conformity with the gospel. Ang problema digdi, pag na-identify ang sa tuyang mga personal na ideya, mga sadiring pagtubod, asin ginigibo, sa kaisipan kan sa tuyang kagurangnan. And actually, this is a very reckless assumption, thoughtless, forgetting that we are only disciples, but we feel like masters, na pagmati, mas halangkaw na kita kaysa sa kay Kristo. Iyo iniso sa iyang punto, duman sa ikaduwa niyang halimbawa, na ang estudyante, they pwede na maglangkaw sa iyang paratukdo. And what is worse than this, that oftentimes we judge. We pronounce sentence against others. And it is for them that the parable of the speck is told. Actually, sa ining imbitasyon sa satuya na maging alerto duman sa mga Kristiyano na pagmati ninda, permisindang tama. Perming tama ang pinagigibo asin pinagtataram. Na dainin na nabibisto itong muta sa indang mga mata. Ano ining mga muta na ini? Kadakol sana, muta nin pagkauri. Muta nin kagustuhan, no? Na makapaglamang. Muta nin takot. Muta nin ignoransya. Siring man, sa ining imbitasyon, na kita mismo maging mapakumbaba. Tamang-tama, sa masunod na semana, puna kan sa tuyang panahon kan Kwaresma. Again, sabi kan sa wrong author, we are forced to admit that on many occasions we have shown ourselves blind. We must be very cautious in judging or imposing our beliefs and in condemning those who express different opinions. It may be that what we think is right, maybe it is truly evangelical. However, our Lord wants that the Christian proposal is made with great humility, kapakumbabaan, with great discretion and with respect, and above all, never judging those who cannot understand it, those who do not feel like accepting it. The possibility of having a log in front of the eyes is not remote and must not be forgotten. Sa kadakol na sinabing ini, paano niya to maaaraman an marhay asin maraot na paratukdo? Paano niya to maaraman kung sisay ang satuyang pagkakatiwalaan? Paano niya to maaraman itong tao na buta sa iyang sadiring kakundian o igwang muta sa mata? Sa giraray balikan niya to ang ebanghelyo. The good person draws good things from the good shared in his heart. And an evil person draws evil things from evil stored in his heart. For the mouth speaks from the fullness of the heart. Sa Latin, may magayunon ining expression, ex abundantia cordis homo loquens. Out of the abundance of the heart, the mouth or the man speaks. Siguro tama mananggad so sinabi kan sarong pilosopo na Chinese, si Lao Tse. Sabi niya, watch your thoughts, they become your words. Watch your words, they become your actions. Watch your actions, they become your habits. Watch your habits, they become your character. Watch your character,
it becomes your destiny. Hagado niya to sa Santa Misang ini na lugod, maging tunay, maging authentic, an sa tuyang paghiling sa satuyang sadiri. Ta sa pagikayan magiging tunay, as in authentic man, ang sa tuyang pagkikipagrelasyon sa mahal na Diyos, as in sa satuyang kapwa. Amen. Matindugpuan ka, boss. Sa tuyang ipahayag an sa tuyang pagtubod, kita ka, boss, nagtutubod ako sa rong Diyos amang makakamhan, kagibukan langit asin kandaga, ang gabos na nahiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na Hesus Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namundagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, kiberhen Maria, asin na ni tao, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw, nabuhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa to kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, asin an sa iyang kahadian daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaunin buhay, gikan sa Ama asin sa aki, siya kaiba kan Ama asin kan aki, sabay na si nasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paaginin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Nagsasarig ni wawara sa to an anuman na hagadon ta, mamibig kita sa Ama sa dalisay na puso, an sa tuyang simbag kagurangdan hinanyuga an sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, warasan kan Diyos, nindunong asin kusog buot, para sa pagiya asin pamahala sa simbahan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangdan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing makanood kitang magamit kan balaog nin pagtaram sa pag-umaw, asin pagpasalamat sa Diyos, asin sa pagranga, asin pagpakusog buot sa satuyang kapwa. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangdan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing mamidbida niya to ang satuyang mga pagkukulang, asin mag-iwas sa paghukom sa kapwa, sa saindang mga kakulapusan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangdan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihilang, mga biyade, asin mga nagmumundo, magkamit kan Diyos nun na kaumayan, kusog asin paglaom, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangdan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan niya tong kadugo asin katuod, magkamit kang kaugmahan asin katuninungan sa langit nun na kahadian, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangdan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, ikan samuyang kusog sa panahon ng katikapuhan, buksan mo sa muyang puso sa imong grasya, sin pasunod na kami sa imong kaadean. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Dari kami inanulong, kundi sa mong pagkaon, ang hirap niya mong buhay, katalingkasan.
Magpamibikaw mga tugang tanganingan sako asinan sa indong atang makumalugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod, kang kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan, asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming nabasog kan nakakaligtas na atang, nag-aarang kan sa imong pagkaherak, tanganing huli kan sakramento man sa nang ini, na pinapakan mo sa mo ngunyan. Kaugaying gibuha kaming makihiras sa buhay na dayong kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mi na sa kagurangnan, Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas, dadanay asin minsan sa Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na dayong kasagkoran. Tan mga aki inaharayong isiniblag kan krimen in kasalan, binut mong tiripunon giraray sa imo huli kan dugo kan aki mo, asin sa bagsik kan espiritu, tanganing anbanwaan na nabilog sa pagkasaro kan Trinidad, para sa kumawan kan manlaylain mong kadunungan, mamidbidan na simbahan, hawak ni Kristo asin templo kan Espiritu. Kaya kay riba kan mga koro nin mga angeles, nag-uumaw kami sa imo, mong mga nagpapahayag nin pagtubod. Banal, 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 ang kaurangnan, Diyos ni mga ang langit asindagan, panugan sa imo, kamurawayan. Sana, sana, sa kaitaasan. Sana, sana, sa kaitaasan. Paladanan pinatinig, sa ngalan kan kagurangan. Sana, sana, sa kaitaasan. Sana, sana, sa kaitaasan. Sana, sana, sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanagadan banal, burabod din gabos na kabanalan, kaining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugari niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ning tinapay asin magpasalamat pinakini, asin tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako ka mo gabos asin magakan kaini, tainian sa kuyang hawak day dudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako ka mo gabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadaan na sin pagabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan,
kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapaghanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurang nanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay ibakan sa muyang Santo Papa, si Francisco, asin kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na magadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaito pa nakapagaygaya sa imo, magkani kong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki imong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan ka ng mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos do na kawalian, nangangahas kitang magsabi. Yayaon sa langit, pabanalon ang ngalan mo. Pagdalugan, kadehan mo, mangyarihan mo. Sa adakanin siring, sa langit, mansong kapanon sa rualda, inaubos sa muyang niya. Asin palawanon mo, kami sa sumbangan kasalanan. Siring na pinapataman niya mo, ang mga nagkakasalang sa muya. Asinare kami, pagdarahas sa sunod. Magdiagawa kami sa malayo. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya muan katoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, bagindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Bantang kami nagahalat kan mogmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Ulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siringan ang kamurawayan, sa mga kapanahon.
Hesu Kristong kagurangnan, ikay nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin mapagkanigwa, na siya patonino nga sin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan ginamang. Kaherami kami, Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan ginamang. Kaherami kami, Cordero ng Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan ginamang. Gawin kami with katuninongan. Mga tugang uyan, Kordero kan Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara kan mangkasalan kan kinaban, palada na maginapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang haro. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Ang sakramentong ininusa sa pagmamahalan sa imong simbahan. Tandaan, hawak mong mahal.
Maluhod po gabos para sa pamibi sa hubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Jesu Kristo sa muyang tugang, asin ang kalayonin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom, sa kahadian mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na kami dai mapagan, sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahayan na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga, na pagkatapos daogon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagpud paman. An biyaya kan hubiliyo magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban, ang kaugmahan asin katuninungan, kan sa imong paratubos. Sa imo, sa muyang Diyos, banal sagkud paman, ang kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan kaming nabasog ka nakakaligtas na atang, nag-aarang kan sa imong pagkaherak, tanganing huli kan sakramento man sa lang ini, na pinapakan mo sa muunyan, kaugaying gibuha kaming makihiras sa buhay na dayong kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi para sa diit na mga announcement. Magkakaigwa po kita nin ikaduang kolekta para po ini sa pagmantiner kan sa tuyang parokya. Ang natipo niya to sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 32,690 and 50 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras din misa, nag-abot po sa 2,512. Ang ikaduang kolekta nag-abot man po sa 10,377 and 80 centavos para po ini sa tada asin Opus Sancti Petri. Sa panahon, sa maabot na Marso 3, sagkod 5, aldaw nin Lunes, sagkod Miyerkules, magkakaigwa po nin Triduum Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na bot niya tong girumdumon. Sa Marso 5, iyuman ang Miyerkules de Ceniza o Ash Wednesday. Iniimbitaran po ang gabos na mag-attender kan mga misa sa mga oras na alas 6:45 nin aga, alas 12:15 nin udto, asin alas 5:30 nin hapon. Available pa man po ang 2025 calendar sa opisina kan sa tuwing parokya. Available man po ang Jubilee booklets. Siring man sa ikatulong tawag para po sa mga 5 tugang niya to na uordinahan, inut iyo po si Reverendo Mark Austin Belardo Tuason, kan Quasi Parish of St. John, Batang Ligaw, Albay. Siya po uordinahan bilang padi sa Marso 25 sa St. Stephen Proto-Martyr, Ligaw City. May 4 man po na seminarista na ordinahan bilang diakono sa Abril 17, diyan po sa Albay Cathedral sa Chrism Mass. Si Seminarian John Luke Anas Andes, kan Our Lady of Salvation, Piuduran, Albay. Si Seminarian Joe Marcal Banyas, kan Pantaw, Libon, Albay. Si Seminarian Mark Joseph Abinal Calbilo, kan Our Lady of Guadalupe Parish, Lidong, Pulangi, Albay. Asin si Seminarian Hill Lula Udiver Jr., kan Our Lady of Assumption Parish, Ginubatan, Albay. Kung midbid po nindo ang 5 ini, asin may aram po kamong makakaulang sa ordinasyon, ninda, dahil po magduwa-duwa na ipaisi sa opisina kan sa tuong parokya. Maut may man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana, mga anonymous, 15,000, 6,000, 1,004,
1,000, 700, 500, as in 300. From GCash, 13,864 and 72 centavos, as in sa MGM, 1,000. Diyos mabalos po. Matindog po ang gabos. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan ka mukhang Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa mga dalangin kinapang si Jesus darahon sa mga kalauhan, pagayuhan, paduman banwaan, siya daron niya tungon niya. At nagaraon na nadamo, at tinapay na nagmasok. At mabunin bagong puso, tanganin sa kapamagitan. Lakaw sa mga dalangin kinabang, si Jesus darahon sa mga katanungan, pagayuhan, paduman banwaan, siya daron niya tungon niya. Pagayuhan, paduman banwaan, siya daron niya tungon niya. Good morning po.